Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Arkanor Rohingya cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 8 tarík, 3 mac, 2026. Yián tó asé kissúkkón age ekkán hóbor uri aiccé RFA midiyar mazé. Endilla Telegramot uiththé, Facebookot uiththé, Twitteror mazé uiththé, hár zagar mazé uiththé, endilla aró oinno oinno midiyar mazé uri aiccé. Toi hóbor yiánor mazé lekédde, Arkanor mazé Mongdu cóoror mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé, zibá zalem Mog bagi asé, ibá loiyóre beci bári mukabela óiye. Toi mukabela ibár mazé endilla gorí mukabela goijjé de gíriyoré, Mog bagi lori no fare de endilla gorí mukabela goijjé. Toi Mog bagir hátiyar ókkol de asé beggún kobza goijjé, en hoiyóre de asé hóbor gonzin lekké. Toi ebar hóbor tuli ainné de aziya Mer 8 tarík, 2026, March eriya. Toi ebar lekédde Mongdu, Arkanor Mongdu cóoror uttore. March or de asé 7 tarík, gella ailla eriya. Cónibar din beinna Welitong hoóde ziyán niki zaga asé, Welatong eriya. Toi yiánor hañsá hañsát asé, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, zalem Mog bagi loiyóre beci hótara mukabela óiye. Toi mukabela ibár mazé de asé, Arkan Rohingya Salvation Army de asé, kamiyabir sáte ziti faijjé. Ar zalem Mog bagir de asé, zedin sóru saman larer accíl, inore de asé kobza goijjé, en hoiyóre lekké, kobza gorí faijjé buli yó lekké. Toi baade óile aró lekédde, mukabela ibá óiye de 7 tarík beinna 7 bazi 30 minitor mazé cúru óiye, 10 bazi foijjonto soillé. Mukabela ibár mazé de asé zalem Mog bagir torfóttu ancto zonor uore de asé jahannamot giyé, mori giyé. Aró beca beci de asé gail óiye Mog bagi. Aró lekédde ki RFA midiyar mazé, Toi Mog bagi de asé mukabela ibár mazé beca beci bol loiyóre accíl, zeilla bol loiyóre accíl, endilla bol de asé háraiyóre giyé de eriya. Lorair moidanottú dáiyóre giyé de eriya. Toi endilla Arkan Rohingya Salvation Army de asé, zin zalem Mog bagi gail óiye de asé, endilla ítara sóru saman ókkol asé, inore de asé kobza goijjé. Endilla beca beci de asé zalem Mog bagi ókkol gail ói baade de asé, beca beci ore de asé lorair moidan félaiyóre de asé dák goijjé, endilla goríyore Arkan Rohingya Salvation Army ye mukabela goijjé. Toi bad baki aró lekédde ki, mukabela ibá de asé aró lagatar de asé, mani solar mazé asé. Aró endilla hoiyé de ki, Arkan Rohingya Salvation Army de asé zimmadar hoiyé de, zin de asé hañsá hañsá zaga inor fara ókkol, Rohingya ókkol asé, ítarar hañsé de asé hóbor foóñsaiyé de ki, elan di, elan gorí hoiyé de ki, tuáñra de asé Arkan Rohingya Salvation Army re ze zendilla faro endilla modot goró. Ar de asé endilla Arkan Rohingya Salvation Army re hoiyé de ki, manúic unore de asé tuáñra modot goijjó, inore de asé defense goríba, mani zalemottú basaibólla kucíc goríba, endilla hoiyóre de asé order diyé. Toi endilla aró hoódde ki, ankorib thaimor mazé, olfo thaimor mazé, toi midiyattú de asé lorair hóti hondilla keén óiye de no de ín de asé, official de asé elan jari goríbo buli añára entezar gorír, acá gorír, hoiyóre lekké RFA midiyar mazé. Te endilla mor Rohingya zati báiyain, aró de asé aziya 8 taríkot hóbor fa zadde, añí de asé Rohingya hísabe, Arkanor Rohingya. Te endilla aziya de asé beca beci hótara añárar Arkan Rohingya Salvation Army de asé zalem Mog bagire gíriyoré mukabela goijjé. Toi mukabela ibár mazé beca beci Mog bagi zedún accíl, ún de asé beggún jahannamot foóñiccé hoódde endilla yó fúna zar. Ar Arkanor decitta báiyainottú. Endilla añárar kessú báiyain de asé Uggwá báine gáil hoddé héndilla mikká fúna zar. Toi bad baki mor Rohingya zati báiyain, tamam Rohingya báiyain, yad asé ruza ahéri aigiyé goi, kodoror rait ibá foóñiccé goi. Ruzar de asé ahéri 10 din. Hondin óibo de kodoror rait honikka hono hoi no fare. Hétolla onora fottí raitor mazé dua goriba, añárar Arakan Rohingya Salvation Army lla ze ze dilla faro endilla de asé jane male añárar ARSA r báiyaindóre ki Arkanot, ki Arkanor baáre ítarare modot goriba, ítaralla dua goriba hámica. Ó mor Rohingya zati báiyain, duniyai hontú hoçé foóñiccé goi, añára ki gorír? Ó mor Rohingya zati báiyain, aziya de asé nizoré nize zodi báfidde óiti gile córom lage. Añí hon zator bútottu, añí hon koumor bútottu, añí kén endilla nathá koumor bútor óilam, en hoiyóre uggwá bicí ferecani afsús lage. Duniyair mazé en uggwá koum nái de ki azadi no fade, e sirif Rohingya bade. Endilla azi añára Rohingya koum ókkol ruza cúru óite e foijjonto moóro bát, boóro bát hé moóro mussara hoddé endilla obosta añárar. Úde larái saidde, zendilla niki bát hái beinna fozoror mazé añárar Rohingya zatiye decór mazé mucór girós óiye de larái dedde ere duizon duirá háttu duwá girós. Argún boggún de asé cúndor gorí bafor dinna bát hái. Kessú gasór agat, kessú tongot, kessú ailot boi boi fan loi, sigaret loi boi boi hái hái ere de asé mucór larái sai. Añára endilla koum. Yíayo de asé añára oinno oinno decór mazé larái ókkol soler. Iínor larái añára sair. Kintu añára Arkanot diyan añáráttu foóra giyé goi. Añárar zomin hoçé añáráttu foóra giyé goi. Yar age ene añáráre de asé Arkanor mazé zalem militari hókumote añáráre de asé zulúm goríyore Arkanottú niyalai diyé. Ítarar pawar bicí de añára no fari. Endilla añárar de asé hímmot sára alem ókkolor fotowar duara añára giya gorí no fari, mukabela gorí no fari. Militari hókumotottú de asé bicí pawar, añáráttu pawar nai, pawar zoma gorí, zoma gorá foribó age, en hoói de asé Bangladecór mazé 40 bosór foijjonto pawar zoma goitté goitté zoma goríyore de asé koum marer. RSO guruf hoó de íba eriya. Toi yíayo de asé, endilla añáráre de asé militari hókumote mari duñrai diyé. Añára de asé aziya edún Rohingya ói baade, aziya militari hókumotore uggwá de asé bagiye duñrai diyé Arkanottú. Ze Arkan de asé añárar zobin, ze Arkanot de asé añárar nagi háitte. E zominoré de asé aziya hodún zalem bagiye de asé kobza gorí táikke. E bagir kobzattú de asé bagiré kobza, bagiré de asé mariyóre duñrai añárar zobinnán añára loi no farir. Añára hondilla morottu ain. Añára hondilla zati, Rohingya zati yián nizoré nize mor báiyain báfi sai na. Aziya añárar koumor bútore eto fát. Añáráre añára hoói de ki añára Sunni asóli musolman. Añáráre hoói de, añára hoói de ki añárar dhoilla bicí fakka fakki musolman. Modarasa, mosóid nuare fán añárar zatottú. Alem Kuranot fore fán. Mastor Kuranot fore fán. Añárar koumottú. Jamator mazé, toboligor mazé añárar manúic nuare fán. Aziya añárar koum, añáráre, añárar Rohingya zatire hoói de ki añára asóli musolman. En hoiyóre añáráre añára dawa gorí. Ebar aiyó, añára hoói de ki, añárar koumor bútore ebar edún eto dhoilla asóli musolman ói baade uddó, añáráre añára mani baade uddó. Beggín dahá di hoto dhoilla musolman añára asóli diyan. Baade uddó añárar koumor bútore ho fát. Hon hon fátor mazé gorór, hon hár loi ducmoni gorór, nizor zat loi nizor zate ducmoni gorór. Aziya mor Rohingya báiyain añára beggúne hoói de ki, Iran hoó de íba Ciya, musolman no, ítara cirik goré, en on añára hoói. Aziya fura duniyai dhorat uggwá pawar ola Amerika, endilla Amerikar de asé dhula Israil. Endilla aró bituwala dec British, endilla aró bituwala dec France, endilla aró bituwala, mani, sówan hattán dec NATO, endilla de asé aró dhoilla bodhoilla de asé powerful ola dec duniyair mazé zin basá basá asé. Beggúnottu aró basá Amerika. Beggúne sino, añára Rohingyar elomdar ókkole hoó de ki Amerikar dhoilla power ola ar honikka nai. Beggún ítar muúntu de asé emmikka mata. Aziya añára Rohingya zati, añáráre hoói de añára asóli musolman, Iran kintu musolman noó en hoói. Aziya mor báiyain deikkó né, Iranor hálot deikkó né, Iranot asé aziya zedún bituwala dec asé, beggúnoré búl fani hábar. Zedún pawar ola dec asé, beggúnor búl faní hábar. Ítara beggúne saádde ki Iranor pablik ot de asé, rijim ore de asé, báñgi dibolla, ettefak ettehadi ziyán niki asé, Rohingya koumor dóilla, firkabadi, ite o fati, ite o fati, ite añí itare no sai, ite añí itare no sai, fati ibare añí no sai, itare ite no sai, en hoiyóre rastar mazé niyalaiyóre de asé Irani koumore horotal goríbolla razar uldha. Zibá hókumotor parti asé, ibár uldha. Zeto dóilla mehénnot asé, Amerika odde Israel illa aró biki ola dec ókkole no goré de ekkán baki nái. Aziya Iranor e rijimore honikka kéñc borabor lari no fare, endilla aró uldha ói giyé goi. Amerikar pablik lori giyé goi de. Iranor pablik aijjó uggúa uddú no lore, hókumotor uggúa uddú uldha no. Engorí maredde uddúa, engorí zulum goredde uddúa. Amerika Israel uddúa pablik maredde. Irane maredde, ín ítarar gáñthi ókkol maredde. Onorá beggúne hóbor mazé dekór. Ín buzíbolla hoidde honó aziya hóbor hoidde no. Beci afsúsor sáte añárar koumolla buli hoó zadde. Ó mor báiyain, aziya añára hofat boni táikki kemor mazé. Añárattu ekkán no zomin asé, no ekkán zaga asé, ín añárattu beggín fóra giyé goi. Añárar zomin hoçé bagir hátot. Diyóre añára kemor mazé boro bát hái, moro muccarai. Foriyar hóbor sair, nizor decór honó hóbor nái. Arkanor zominot asé de añárar maa boinain, inor hon hálot, ín hóbor rakír né? Añára hoóñtte zai faijjum de Arkanor mazé, yián añáráre añára báfir né, sinta gorír né, kucíc gorír né? Mor báiyain, edún bitu pawar olaye saiyé de, Iranoré matáre emmikká zufai no fare aij foijjonto. Hóbor mutabek dahá zadde. Emmikká gorí no fare, Amerikar muúntu sógor nozororé emmikká gorai no fare. Toi añáráre añára hoói de ki imani kuwot, endilla pawar, en zedún hoói, ín añáráttu asé né náki Iranottú asé? Añára to asóle musolman, yián beggúne zanor, kintu musolmanor ziín niki hákikot asé, histori asé, musolmanor de asé kaida kanun asé, ín añárar bútore asé né, yián báfi soó zai. Ó mor Rohingya zati báiyain, ar ho bosór táiba kemot, ar ho bosór táiba foriyar háñce háñce bidecót? Mog bagire, militari hókumote bagir hátor mazé diyé ze, e bagire diyóre de asé nizor zominoré mura banai banaiyóre ar de asé ho bosór táiba, ho bosór zuriba, gairot onorá añárar hoçé? Ki gorór? Kiyór acá gorí boi táikko de? Ziín duniyair mazé kaida, kanun, lo banaiyé, íbaye de asé duniyair muúntu elanor sáte beggín íbaye goródde, báñgedde none, dekódde none. Íbar mon mutafek noóile mottor duniyair muúntu zedún kanun asé, banaiyé de asé, beggín báñgi féle, honikka mati no fare. Te endilla zagar mazé añára e musolmanor ducmon, ítar ikká saáiyore, ítar kuthor ikká saáiyore añára boi táikki de niki? E kuth yíane none duniyair mazé aziya zedún musolmanor de asé masum baiccá ókkol, bura manúic ókkol, gura gura óiye de fuain ókkol asé, inore azinna inna cót cót házar házar maredde. Aziya añára e kuthor uzu entezar gorí táikki de niki? Ó mor Rohingya zati báiyain, iskulor mazé zaiyóre soóna, modarasar mazé zaiyóre soóna, fuain fonná foredde uún, éçe bútore tuñí asó né náki nái? Nozor diyóre zodi báfi saile buzí faribá ki hoitó saidde. Uún beggún nuwa uçí aibó diya. Añára ziín niki koumolla ducmoni gorír, decólla ducmoni gorír, añárar ducmon asé de ítarallói dustidari gorír, añára honikka hono táini faijjum. Zeto dóilla goríba goró, yián buzaitó saidde honikka táini faijjum. Zibá nuwa nosol uçí aiyédde asé, ibá aibó de. Añára duniya yíanottú zaiyum boi. Te zaile añárar hísab kitab ki óibo? Ín báfi soónne. Andaijja hoboror mazé hísab ki diba de? Mog bagir loiyóre de asé tabbegiri gorí, militari loi tabbegiri gorí, nizor koum furaiyó, nizor koumoré maijjó, pawaroré de asé 40 bosór Bangladecór zominor mazé dola gorí, kemor mazé mozlum ókkoloré maijjó, inor hísab ki diba de? Báfi soónne. Romzan furai zargói. Aziya endilla Romzan houwá añára kemor mazé telfalor tole haçaiyé de monot asé né? Báfi soó sai.